Membenci Rasulullah. Hina. Tapi hana peue lagu meunyoe na gob keu tanyoe biasa, no. Maka gob huköm nyoe. Tanyoe dak peutimang, ka dak peutimang. Ingat kita. Watèe Luqmanul Hakim mengajak anak beliau itu berkendaraan, na nyang beutôi pandangan gob bak tanyoe. Ha. Mé ngon muda. Jak ngon bunda. Kemudian jak dua-dua, nyoe neuk bèk taék. Jadi nyoe keuneuk peue bak kaki pandangan manusia pada dasarnya. Supaya nyoe pelajaran bagi gata meutuah dan nyoe pelajaran bagi tanyoe kakak, hana peutimang dak gob. Dan gob hana peutimang tanyoe. Tanyoe hana peutimang gob, gob hana peutimang tanyoe. Hana peutimang dak. Jak ngon gaki mé unta, na tapeugah mé kuda. Jak laju, meurumpok kawan ramé, peue peugah lé awak nyoe. Pakon hana teupaké hareuta nyang ka geujok lé Allah Taala? Nyan honda, nyan peue jih, nyan kuda, ka na jih, paké, bèk ramé lagèe nyan. Na ka kalon nyoe, na watèe nyoe hana lagèe ateueh kuda, ada salah jih. Jadi, iban jinoe ya, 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 ya. Nyan, ka keubah jeuet ya. Ka jeuet, ya, beurangkat, meurumpok kawan ramé dong, bri keu lé awak nyan, oh, na akai bukan. Oh, até teuma nyang tarék bak aneuk, kon aneuk keu jeuet bacut. Nyoe ka tuha-tuha jeuet tajak mati. Na ka deungoe meutuah. Nah, ya. Jadi jinoe, ka dikah, ya, tahu ya. Jadi, oh, akhirnya ibu bapak trok lam kawan ramé, peue peugah lé awak nyoe. Neuk, hana sayang, hana sayang, hana sayang. Kah nyang mantong muda, nyang mantong teuga, padahai kah baru, bèk meutuah, bèk jak baru. Beuna dah nyoe aneuk. Raya kali ni. Keuneuk kiban, nah. Nah, jadi kiban cara je, nah. Tadi dua-dua tadi. Kali ya, ni. Ya, orang tak. Sampai di satu tempat, na keramaian, bui keu awaknya, bui awak anak kan. Kali nanya dia. Padahal kau dua-dua, kai. Nyang masyarakat dua kali ya, udah. Kiban. Serba salah, serba salah. Nyoe keuh nyang hana peutimang donya. Tanyoe nyang hana aneuk, teuma keuh. Nyang ramé bèk hana peue, teuma keuh. Nyang tanyoe hana aneuk, ka 10 thôn, 10 thôn, 12 thôn, teuma keuh. Teutanggong siti nyan. Dua salah tu ya, Pak. Nyang tanyoe hana aneuk, teuma keuh. Ya, apa? Mana kau? Bantu hukum kan, yo. Pemilihan anak pun. Nyoe apa lembaga bantu, nyoe aja betul, yo. Bèk lé keu, itu pun aneuk lé. Ada yang lagi di Om Timpo, takut putih katanya. Memang, memang. Tidak ada yang lain betul. Memang ni. Makanya tapeutimang ureueng ramé, bang, ka dua bandum, hana peue tapeutimang ureueng meuseunang geutanyoe bandum, hana peue tapeutimang ureueng nyang bèk benci geutanyoe bandum. Tetap di satu sisi orang senang kepada kita, di sisi yang lain tetap orang juga akan membenci kita. Dubna ureueng sayang geutanyoe, dubna ureueng nyang banci geutanyoe, bang. Nyan, nyan. Nyoe peue syedara nyoe? Nyoe peue, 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 peue. Bagus nyoe dua belah bang nyoe. Nah, nah, syedara nyoe. Aneuk muda nyoe, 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 dan nyang ka geujok aneuk lé Allah Taala, amanah nyang ka geutitipkan lé Allah Taala bak tanyoe. Ya, kalau hana mampu tadidik di rumoh, nah, intat bak dayah, intat bak markas Meuligoe Quran. Insya Allah, anak kita nanti setidaknya ada hana meunang menjadi lomba, setidaknya anak kita sudah tahu dan paham tentang cara membaca Al-Quran. Bagi kami, ini ada kemah di dunia bandum. Untuk baca Al-Quran nyoe kon fardu kifayah, nyoe fardu ain. Tanyoe nyang hana carông lom baca Al-Quran setiap harinya, kita itu ditulis dosa oleh Allah melalui malaikat Allah. Makanya, abang-abang, teman-teman bandum, saya minta aneuk keunoe bak balai Qur'ani. Ayo, bak balai Meuligoe keunoe, balai Qur'ani keunoe. Didik aneuk teubilang beuet. Tanyoe nyang dalam carông beuet beuterbebas sungguh. Allah didik aneuk terbebas. Tapi Allah tanyoe hana carông baca Al-Quran, tidak akan pernah terbebas. Maka meurunoe. Setidak jih beucarông ék tanyoe mantong. Bèk tapeujeuet-jeuet. Padit ramé tanyoe nyang umat Islam tapi tak pandai membaca kitabnya sendiri. Ironis. Peue nyang meusti tajaweueb di peurtanyaan Mungkar dan Nakir singoh? Wa ma imamuka? Soe imum gata? Nyang nyoe kamoe bang lé. Kon diseu, diseu. Alhamdulillah, aneuk-aneuk tanyoe, gurèe-gurèe tanyoe, abang-abang tanyoe malam nyoe yang bisa membaca Al-Quran dengan tajwid, dengan fasahah yang benar, sudah mempersiapkan setidaknya jawaban untuk pertanyaan Mungkar dan Nakir ketika sampai ke alam barzakh. Tanyoe jinoe bang kakak. Nyang hana cawang baca Quran, oh ya Allah, ya Karim. Maka berusaha baca Quran, meugunoe. Oh, malée tanyoe meugunoe saja nanti tanyoe mita watèe balée. Tanyoe ramé teungku nyoe. Dan tanyoe di, meunyoe lagèe bina lagèe abang-abang lé acut-acut tanyoe meugunoe. Nyoe ka peugah go. Meugunoe judi. Sebab malée acut tanyoe, malée tanyoe cit. Sebab kamoe kadang meugunoe bahaya. Meugunoe judi Iqra. Meugunoe Iqra judi. Jak bak keudè bloe Iqra. Bloe Iqra sama. Nyoe. Nyang laén-laén bukan nyoe. Kon aneuk miet biasa nyoe, Bang. Nyoe kon aneuk miet. Nyoe Iqra. Apa dia ini? A, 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 ba, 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 da, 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 sa, a, ba, a, ba, ba, a, ba, ba, a, ba, ba, a, da, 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 gini. Woe aneuk tanyoe inoe bak dayah, woe aneuk tanyoe inoe, aneuk nyang meugunoe bak aneuk tanyoe lé gogo. Iji cara meugunoe bak aneuk, bèk langsung aneuk nyang meugunoe, malée tanyoe. Isok aneuk nyoe macam tes. Gini macam meugunoe bak aneuk, tanyoe macam azan, yuan azan. Bak aneuk. Duit deungoe pah mana? Bèk lah peugah bak aneuk tanyoe. Aku bunoe ya azan. Nyan cari nyan. Nyan tengok dia dah jago, itu dia tunggu, kalau dia tak tangguh kon wayang tu datang. Tapi dia, tapi dia, kita nyoe kon jeuet malée. Tapi pada orang sama pulang. Jalan tu. Paki, azan paki, azan oh. Nah, tu nyang kadang pah mana? Kita ni sebab mandum bang, kalau nak cawang azan, mandum dia cawang azan, cuma lagu, saya bangga juga anak. Yang ni aku punya. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu anna. Yang ni aku punya, yang dia kena. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Sampai kami teman-teman la ilaha illallah. Kaya tiga tu. Nagek pah ya lima. Tadi sama macam ulang tu, sama lagi kamu guna tauhid bak aneuk tanyoe. Tipe 20, cara meugunoe bak aneuk kiban. Iyue aneuk. Tipe 20 cara apa? Kaya. Pagi ni sama apa? Ban 20. Ujoe. Jangan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu. Kata dia. Iyue, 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 apa ini? Ini bebek apa? Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis. Tiga wujud. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis. Jawab mukhalafah tu. Mukhalafatuhu, mukhalafatuhu lil hawadis. Nah, tengok dah. Ya, kalau nak tugas aku lagi tu, bulancar dah. Padahai tanyoe ah. Tapi tak peduli. Inilah surah menyelam sambil minum. Ayo. Ya, surah menyelam sambil minum. Nah, ya. Gini, jadi kaitan aneuk tanyoe keunoe, aku meurunoe Quran, biar kamilah yang mendidik anak ibu bapak supaya dia bisa membaca Al-Quran. Setidaknya sudah terbebas daripada ibu dan ayah lôn tuan, mak lôn tuan, bapak malam nyoe di bidang mendidik aneuk, fardu ain mengajarkan anak bisa membaca Al-Quran. Nyoe abang-abang yang belum bisa baca Quran, bang, berusahalah untuk bisa membaca Al-Quran. Adik-adik yang muda-muda, beucarông awaknyan baca Quran deh, beucarông, malée tanyoe. Nyoe puasa daerah tanyoe nyoe rata-rata na beuet lam puasa. Ita nyoe mak mi na rencana Quran saja. Nyoe lam barat nyoe. Ha, tajak u meuseujid nyoe u teumando. Ilmu dego. Na jibeuet teubiet bah tiga. Mungkin kadang-kadang imam tu paksa tu, Mantong geuet ba, mak meuseujid, keu laén jibeuet meuseujid, ba geuet meuseujid, hana jaroe. Nyoe nyang mengaku nyoe. Mana ka dipakai mana jaroe buat apa? Bak uduk lupa apa ya? Dia tak punya dua eh. Buat teman dia ni dia meuseujid apa? Bagi kita nyoe meunan teubiet, ipeugah nyan, "Bang," ipeugah lé mak peugah, "Bang, teubiet-teubiet, Bang, kau nak teubiet." Kita nyoe kobeng teubiet kan? Duek-duek meuseujid, siuroe dua uroe, lhèe malam, peuet malam ka duek, man duek-duek, kau itu mungkin ni katanya. Nyoe Bang aju. Inoe Bang duek laju. Man laju nyoe itu kau lhèe uroe, peuet uroe, peuet malam, limong malam. Lheueh nyan ka trok 15 malam, ureueng ka mulai teungoh nyang hana nyoe nyan, anggota si kami. Inoe jih, Bang. Ka mulai nyoe, inoe keuh deuh burék tanyoe, Bang. Deuh balang tanyoe. Nyoe tanyoe hana jaroe baca Al-Quran. Inong tanyoe deuh. Apa dah? Ya, bukan, ya, bukan. Ya, ya. Itu. Model nyoe baca Quran, ya Allah, ya Karim. Nyoe meu'ah lôn peugah, Bang. Bèk Bang Mak Nik. Nyoe. Nyoe kadang-kadang mati tak boleh nyoe. Tengok, cuba, cuba, cuba. Pakon bak meuseujid beungèh ureueng gampông ganggu. Kon karena laén deungoe baca Quran, ya. Ureueng peucaya. Coba kalau mangat tabeuet. Meuti mangat tabaca. Tajwid pas. Mangat kamoe di rumoh. Kadang-kadang kamoe deungoe awak nyoe beuet hanyut, juga kamoe deungoe kamoe. Sebab nyoe keudong kuat hana bagah deungoe kamoe. Bagah. Tapi nyoe model-model nyoe beuet. Ya Allah, ya Karim. Nyoe puasa kacau. Nyoe untông na adék-adék nyang generasi-generasi ukeue singoh nyang beuet bak meuseujid. Alhamdulillah. Tapi di aneuk-aneuk nyang ka mulai meukawen dua. Sudah kosong meuseujid lam puasa. Nyang ka jeuet tabiat dan tabi'i dari ureueng chik tanyoe dilèe na beuet Quran lam puasa. Nyoe, nyoe. Maka bicara. Meugunoe Quran beuet imam adék-adék nyang muda-muda. Beda dengan benci. Itu dia. Anak kita tinggal benci dulu. Kon beuet beuna. Mama cik gunggu, meunyoe bisa bèk. Hana bisa tinggai gunggu, meunyoe hana bisa baki lagèe ma. Di watèe beuet, beuet, watèe anjing, anjing. Watèe dia nyoe, ya, biasa, biasa. Nanti kita kaji. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan jadi amalan. Panitia ingin meminta sedekah kepada panitia duit, mungkin ya, oh. Ini kalau duit yang oh, berarti ini pun. Itulah panitia, jadi jak ilmu dapat, oh, jak. Dapat tu limong roh jak, mengapa kan? Mana tu ni? Cik ni berapa ilmu, berapa ni? Ayo, ya, ya. Nyoe hana deungoe tapi dah namanya. Tapi sedekah, oh, jadi. Ayo. As-sadaqatu tamna'u maitatas su. As-sadaqatu tudfa'ul bala. Sedekah nyoe mampu tulak bala. Sedekah mampu dijaga ureueng sedekah daripada mati dalam keadaan kafir. Nah, itu betul. Makan dua rubin, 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 mampu, mampu, yuk. Cit hana tagai tunggu keuragu. Meukeuragu hana ditunggu. Tapi bunoe lakoe lôn begitu. Lôn jumbo jaroe na. Keudandan na, padahai na. Tapi bak tarik makanan ka na. Kiriman nya mak kamu. Dia kotak bawa nanti kamu. Kadang-kadang kotak tu kan, boleh. Gampang, dia kotak mana? Jadi dulu. Jadi meukat peugah, meukat peugah. Yang kedua, nanti dia, dua jilid. Kaya, dah yang benar. Cit, cit. Cerita yang benar. Cit. Kau nak kaji, nah. Cit, kau pegang, nah. Ya. Jadi, kalau bisa adik-adik kaji piyu. Ha, lagèe lôn peugah u lam deh, awak nyoe ka trok masa peusapat jeulamé, bèk awak nyoe judi, kheun nyan. Ha, ya? Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, ya? tahu bak cerita dasar tanyoe bunoe, yaitu peutamsilan. Tingkat-tingkat tu. Ada seorang pemuda ketika itu yang sangat takut kepada Allah, juga dia itu taat kepada orang tuanya. Kemudian, bila lakèe meukawen lawan cit, lakèe meukawen, ka trok masa meukawen. Dan kamoe ureueng tuha nyoe bagi adik-adik nyoe pun kalian tahu. Kamoe ureueng tuha nyoe kon hana kamoe tanyong-tanyong awak nyoe meukawen, oh, na. Kamoe teupeue cit kamoe. Bahkan meunyoe teukeudi aneuk kamoe hana sah-sah masa meukawen ka leubeh lé trok kamoe ureueng tuha meupikiran. Hana mangat até kamoe. Pakon keudah jiôh tuha ya. Mati até. Kamoe keuneuk teumanyong, ha. Cuman barang trok masa bèk awak nyoe kalah, kalau na ka piki lanjut. Tapi nyang lagak meukawen tanyoe peumuda biôh. Nyoe tanyoe hana pendidikan dalam pesantren. Umu 25, 26, nyan mantong teuga tanyoe. Nyang keudua tanyoe nyoe mantong ék seumiké. Sabab pakon? Di keutika umu 26, 27 tameukawen, lahé aneuk tanyoe. Umu aneuk 20 thon tanyoe ayah mantong teuga. Ék mantong meunikah. Meunyoe umu 40 tameukawen pajan jih? Umu 40, lahé aneuk 20, umu aneuk tanyoe ka 60. Man 60 paki thon lah. Entah meulaku-laku aja. Pajan jadi di aneuk, nama tu ji? Nyoe ka jadi di beuna ka tiki, ayo jilam mé kana tanyoe peunuwoe kana, apa kan bak mak ngon ayah meukawen. Lagèe nyan. Oh, lôn teungku hana payah na jilam mé teungku meukawen ju teungku. Hana masalah meunyoe ureueng chik tanyoe ureueng na. Tapi perlu kita garis bawahi adik. Meunyoe ka ureueng chik nyang tukang peukawen, adak jeuet kalau bisa jaga martabat kita sebagai seorang laki-laki. Makna jih peue? Bèk watèe lheueh meukawen woe bak mak jih. Leubeh lôn peugah jih bukan? Pimpes aneuk bak mak. Meupencari dak bukan? Tutu aneuk bak mak, alèh bak keuluwarga pih woe bak mak. Memang dong mak, dong mak. Bèk. Useuha mita. Makanya para ibu-ibu ya, mangat tapeukawen ngon agama beujiôh pucuk bang dama. Bèk sampai saboh peumanoe ibu. Hana buka bak mak rata-rata dari abah. Contoh, meunyoe kana rezeki dengan dia tuan yang mak ni, ka hana buka bang payah-payah kaki jom tujuh-tujuh ibu bapa. Awak mak. Ah, udah ambil masa lapan kali. Masam, masam. Kita bèk kajok ka lakèe di malam singoh, jok mak ni lakèe ni. Maka jangan kajok dari muda kah kamu lakèe, tu tuha kamu lakèe. Belum rezeki, belum melihat kat dia mak. Mak jok ni. Meunyoe lagèe nyoe kon bukan nyoe keu mak tanyoe. Kayue meunyoe teukeudi nan kawén-kawén jiôh, ha, lôn kawén jiôh, ka teuka seulamat, ya. Seulamat, ya, seulamat, ya. Ada muka rajin, ya. Oh. Nah, ya. Aneuk muda nyoe lagèe meukawen bak ayah. Watèe nyan, bak mak, bak mak. Rata-rata tanyoe nyoe meunyoe teukeudi keuneuk meukawen, oh, bak mak keuneuk, bak ayah jok keuneuk. Ujoe keu. Nyang lôn keuneuk meukawen nyang peue ka keu? Nyang keuneuk meunyoe bak mak tanyoe, "Mak, lôn keuneuk meukawen, Mak. Ka trok umu lôn keuneuk meukawen." Aneuk mak tanyoe pertanyaan nyoe peue tanyoe? Pertanyaan mak tanyoe. Kana péng dah? Tinggai peugah. Nah, Mak. Selesai urusan. Urusan yah tanyoe urusan mak nyoe. Sebab yah tanyoe maté gutèe ngon mak nyoe. Ka toh ah yah tanyoe ngon mak tanyoe, sikrek naseb mak tanyoe. Mutun teuingat yah. Nyan tanyoe nyang berdua, kan, kan kawin, kan juga baru kan, kan kawin, ah, ubit meukawen. Tanyoe kan, Tuhan duit. Kamu hidung kawin orang. Tengah hidung kawin, kawin. Ya, tanya mereka tu, apa, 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 senyap. Makanya aneuk nyoe kan biasa manja ngon mak. Sebab pakon ayah geudeungoe narit mak, mak item deungoe narit aneuk. Pakon mak nyoe item deungoe narit aneuk? Hék that mak tanyoe bak geupeurayeuk tanyoe deh. Hék that. Darah ilée geupeulahé tanyoe. Ie mata tijoh watée tanyoe sakét. Maka kasih sayang aneuk nyoe, kasih sayang mak ngon ayah nyoe beda bak aneuk nyoe. Lé lôn peugah. Mak ayah sayang bak ayah mak. Ayah nyoe leubeh sayang bak mak daripada bak aneuk. Mau ataupun tidak, akui ataupun tidak, terpaksa ataupun tidak. Nyoe punya kenyataan tanyoe kan. Tapi leubeh sayang keu mak daripada aneuk. Meunyoe nyoe tanyoe leubeh sayang keu aneuk daripada tanyoe. Tabagi tanyoe lah. Meunyoe item piléh lé nyoe tanyoe, kamoe tanyoe, ikah meunyoe meunurot kah. Meunyoe item nyoe, toh gét meuninggai lôn ngon meuninggai aneuk. Meunyoe iteuceuet jaweueb watèe nyan, ijaweueb mah. Meunyoe item nyoe. Ilôn meunyoe bak lôn leubeh jeuet bak angkat nyoe ilèe. Tapi meunyoe kadang-kadang inong nyang melahirkan di rumah sakit, keunoe operasi. Ibang dada, aneuk ureueng peugah, kapeue malam. Lôn bagi jeuet-jeuet seulamat mak inong kan. Inong beubeda deungon ayah. Maka mak sering mengadu kepada anak. Peugah bak aneuk, peugah bak ayah. Ya, ayah, nyoe lakèe meukawen. Deal, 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 deal. Ka meukawen. Tanyong lé mak bak aneuk muda nyoe. Neuk, sudah adakah perempuan yang ingin kau jadikan sebagai istrimu, Nak? Ka na, Mak. Klop, aneuk si pulan, Mak. Mak jak kalon ju kalon oh jeuet nyan. Rata-rata jih meunyoe meunurot até lôn, Mak, cocok dia itu menjadi istriku dan baik untuk menjadi ibu daripada anak-anakku nanti. Lagèe meusapat wali-wali watèe nyan, duek niniek mamak beurangkat di lamaran, akhirnya ibu bapak sampai ke sana, dengan izin Allah, lamaran laki-laki ini diterima dengan baik oleh wali dan awak inong. Meukawen. Meukawen tanyoe, kon daerah tanyoe atau daerah gob umpama, jatah tinggai di rumoh, jatah tinggai di rumoh tuan. Sibuleuen lheueh meukawen, tinggai di rumoh tuan, akhirnya ketika itu, ayah agam nyoe ureueng kaya, sigohlom meukawen, cit ka lheueh geupeugah rumoh tuan muda. Untuk rumoh inong, diundanglah ketika itu anak dan menantunya ini. Nah, nah, lôn ayah, malam singoh kapuwoe inong-inong kah sigoe rumoh, jak meuwarit ngon mak kah ngon wak kah. Gèt, duek lah. Mak, ayah, duek, aneuk, meulinteng. Peugah lé ayah watèe nyan. Nak, saban bak tanyoe kakak. Meulinteng ngon aneuk tanyoe bèk tapeubeda, agar tanyoe hana peubeda lé meulinteng tanyoe. Pakon meulinteng peubeda tuan ngon mak nyoe? Karena mak tuan biasa membedakan anak dan menantunya. Ujong niet watèe nyoe han peubeda. Nyoe. Nyoe hana peubeda kah ngon aneuk ayah, kah aneuk ayah, kah aneuk ayah. Linto aneuk ayah, gara barô pih aneuk ayah. Jadi, nyoe keuneuk peugah bak kah, kah gara barô boleh kah ingat. Nyoe pih bèk salah paham kah, bèk salah muphom kah. Bahwa nyoe tujuan ayah, bermakna jih aneuk ayah tinggai di rumoh ayah gata nyan hana leubeh kureueng lom. Nyoe jinoe malam nyoe keuneuk peugah bak awak nyoe, rumoh untuk awak nyoe ka lheueh peugèt saboh. Ka siap, tinggai-tinggai. Dan rumoh nyoe nyang jeuet kon untuk linto, kon untuk dara barô, tapi ateueh nan awak nyoe dua. Kon ateueh nan dara barô, kon nan linto. Untuk nan awak nyoe dua. Cuba kapeugah bak ayah kah teuk, cuba kapeugah bak tuan kah meutuah, supaya minah gata bak teumpat rumoh nyang ka lheueh peugèt. Kon makna jih awak nyan leubeh kureueng ayah tuan kah gob. Nyoe gata dara barô hana leubeh kureueng ayah gata kon meunan. Tujuan lôn yue minah awak nyoe untuk lôn didik awak nyoe supaya menjadi keluarga mandiri di masa yang akan datang. Sebab pakon? Udép nyoe bèk na betoh nyoe. Huh, tiba. Betoh siba, betoh siba, betoh siba, betoh péng, betoh péng. Huh. Jinoe awak nyoe mantong tuha, mantong ubit. Soe teupeue geujok raseuki cit lé. Soe teupeue kadang aneuk singoh peuet, bèk sampai pimpus mantong meungadu bak mak ngon ayah. Meunyoe mantong na ayah meutuah hana masalah. Lôn takot singoh deungon na lé lôn, hana lé mak gata, hana lé ayah gata, ho tanyoe lakèe. Maka sigohlom masa nyoe trok bak awak nyoe, berusahalah untuk supaya bisa hidup mandiri. Nyoe jadi nyang ban meukawen lé. Tanamkan ini dalam batin kalian supaya kalian bisa mandiri. Jeuet lagèe nyan? Jeuet. Nyoe kunci, nyoe surat, pulang. Pulang, woe keudeh, malam singoh duek ngon awak nyan. Ngon tuan, ngon ayah inong, ngon mak inong. Nyoe lagèe nyoe mak kon, peugah daba, daba nyoe, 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 Bang, kalau belum kaya, apa ni, Bang? Belum kaya lagi, Bang. Banyak-banyak yang tu. Dan kadang-kadang itu banyak pikiran. Pikiran, ya. Jadi, masalah pun, inoe kadang-kadang puas neraka, mah. Pun kadang inoe tanyoe aneuk sidroe, atau cit nyan tineuk hana lé nyang laén, tapi neutron hana mangat. Tatron. Ye, meukarat, ya. Inoe kadang-kadang nyoe batin di meu'en. Peue adik-adik tanyoe na kadang-kadang bang-bang inong tanyoe na. Sigoe-goe kadang itibak di pingan lé bang, lé bang inong tanyoe mungkin hilang dengan tangan. Tanyoe kadang-kadang buet tanyoe jak keumawi, buet tanyoe jak duek, inoe jak duek, ini sigoe-goe tikan lé bang awak inong tiju babah, tanyoe jadi pemikiran. Taton hana leubeh ureueng, han taton tiju. Pemikiran lah, nyoe pemikiran. Cit lagèe nyan jih. Makanya adik-adik lôn tuan nyang meukawen nyoe, nyang kira-kira hana jitron lé tuan nyoe bèk galak tron. Dan nyoe adik-adik lôn tuan beuingat deh. Apabila kalian nanti ingin meninggalkan rumah mertua kalian, usahakan dalam keadaan turun dengan cara baik-baik. Bèk nyoe beungèh. Mana tadi nyoe? Nyoe mak beugèt nyoe. Tanyoe umpamanya mupake ngon adik ipar nyoe. Nyoe mak beugèt deh, mupake ngon adik ipar nyoe, nyan bèk bumoe dapur laju. Sabai lé. 3 buleuen, 4 buleuen, 6 buleuen, 7 buleuen lheueh nyan, ka gèt nyoe lagèe biasa, baru lakèe idin. Pakon? Supaya watèe tanyoe teungoh meukarat, mantong takeujeuet woe u rumoh tuan tanyoe. Nyang jeuet ni, Sabab nyoe peureulee keu tuan tanyoe, bèk jiôh lom peugah, tatiwa rumoh bak keudè, tatiwa rumoh bak keudè, lahé aneuk. Soe meukubian na? Ubi na? Nyang tukang tumbuh soe? Peureulee keu tuan tanyoe. Maka ketika kalian nanti ingin meninggalkan rumah tuan kalian, dak jeuet dalam watèe nyang kira-kira kon watèe beungèh. Teungoh beungèh, peuteuk, busuk dada, ya Allah. Sabar, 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 sabar. Dong nibak kaca, sabar kah, sabar kah. Pak Haji betul. Kah sabar, sabar kah. Sebab kadang-kadang tanyoe patéh lagèe keu tanyoe. Tanyoe keu tanyoe, tanyoe lagèe tanyoe, nyang lagèe tanyoe, tanyoe nyang muai tanyoe. Ya. Sabar, sabar, sabar. Watèe gèt-gèt baru pun. Sebab tahu mata di ketika tanyoe meukarat, mantong bisa tahu rumoh tuan tanyoe. Nyang gèt dan nyang keudua. Nyang ingat ya, nyang bapak nyoe. Seubeungèh apapun tanyoe bak inong tanyoe meunyoe malam, bèk teubiet bak rumoh tuan. Nyang bohong. Ingat, sebab apa? Meunyoe ka tapeumulai teubiet simalam deh, uroe-uroe laén singoh bawaan jih teubiet-teubiet cit tawoe u rumoh mak tanyoe. Di ketika teubiet dari rumoh tuan tanyoe, tawoe u rumoh mak tuan, rumoh mak tanyoe, itu sama artinya kita telah membuka aib kita sendiri. Betul. Hanya bikin tempat ilmu. Ibarat kadang-kadang ke, inong kadang-kadang pol ke ni, ni Cina kata dia kan. Bèk inong. Apa sih bu ini? Tapi ibu inong. Oh, kami memang bu ini baru tahu deh. Apa sih bu ini? Hari. Nyang seunang até kan Pak Wei. Nyang mangat até kan pada Pak Wei. Oh, itu, oh, itu. Tarék di bantai, ya, nak, oh, beungèh, yo. Yakin, kawan. Yo, tarék di bantai, oh, dia nak. Aneh. Aneh. Apa aneh, aneh, aneh. Dia nak. Aku macam mana ni? Dia nak. Dia nak. Bèk, dia nak. Tapi mama mak, dulu, nyok mayat, nak lagi. Lebai kali ya. Tapi mama mak, mama mak, lagi, mama mayat. Bèk lagi. Nyok, nyok kata, kupon tu dia tiga. Ukeue-ukeue akan tateubiet. Itu sama artinya kita membuka aib istri kita sendiri dan aib istri kita aib tanyoe. Sama artinya, tanyoe meludah, menepuk air di tulang, meludah ke atas, terpercik ke muka sendiri. Iya, iya, betul. Betul. Nah, ya, ya. Ini ada dia yang makan kawin ni, ada dia yang makan kawin. Bèk pikir meukawen teuh, kalau nyang meukawen, pikir nyang meukawen, meukawen. Kadang-kadang keu ijak meunyoe Honda, oh, nyoe na nyoe dengan sudah, oh, pada kita ni, yang ada cukup Honda ni, kadang agak pun tujuh je Honda. Kenapa tu, ha? Mak tunggu na cakap apa tu, ngaji, locong yuk. Kamu tunggu pakai ji. Tapi mau pakai nama tunggu kan, nyoe kubilang kan, nyoe kunabai, nyoe. Ijak pun muka iya tau. Watèe Pancuran. Inan kata guna. Iya. Pakai slow lagi. Makanya, kemudian nyoe, tuh kan? Aneuk muda nyoe mak peugah, mak peugah. Ah, iya. Aneuk muda nyoe kan, berangkat. Kemudian setelah itu ibu bapak peugah bak tuan, yo, minyak, lagi minyak. Nyoe lagèe nyoe mak, kamoe na geujok rumoh lé ayah. Tujuan ayah idéh kamoe nyoe udép mandiri mak, beukamoe mita mak. Nyoe kon makna jih kamoe turun dari nyoe mak, ngon lakoe lôn, ngon teungku linto kon kamoe turun dari nyoe hana kamoe jak tahu lé mak. Nyoe kana rumoh kamoe mak jok lé ayah idéh Blang Geulinggang umpama. Blang Geulinggang mak, tapi kamoe meukarat idéh nyoe kamoe unoe mak, kamoe unoe idéh udép. Akhirnya nyoe teukeudi meukarat kamoe, kamoe woe lom keunoe singoh mak, ayah. Idéh nyan kok hana leubeh kureueng. Mak, oh lagèe nyan, oh ya. Pajan rencana kah minah singoh beungoh? Singoh beungoh. Singoh beungoh jih mak, jadi cepat jadi baik mak. Mak, cepat jadi baik, mak, ya, mak, ya, mak, mak. Mak, cepat ih, hana kamoe mé, mak, damari hana kamoe mé. Nyan bak keuinan tinggai nyoe, keukenangan-kenangan untuk mak, bahwa kamoe pernah ih ngon rumoh mak. Mamak ngon ayah sigoe nyoe ih ngon ih. Dengan ibu-ibu. Sedekah. Na keubahagiaan tanyoe nyoe kadang kon aneuk tanyoe meukawen, sibuleuen di rumoh mé lakoe jih banda. Teumpat ih dia. Nyan bèk nyoe beli iman tu awak nyoe nyan. Ih nyan. Teumpat ih tanyoe jih. Dek tapeugah bak aneuk tanyoe, aneuk lama ih mak, bak teumpat ih mak. Sibuleuen teumpat ih tanyoe kadang-kadang babeh. Yu, gri lé buku peudeuh. Pajan cit lam awak Nabi meu'en teumpat mangat gaya. Ya, itu Palembang, itu Palembang. Kita bobo tua. Tapi bagian, sampai bobo iran dunia. Ya, pakai itu. Nyoe kunci kama. Ikut motor dia adalah. Dan nyoe ada. Dan tanyoe deh, meunyoe ka geumé tanyoe lakoe nyoe. Atau tanyoe deh nyang ka tamé inong tanyoe phon. Teukeudi nanti ya tempat, bah dipakai lé kunci tanyoe. Pakai lu. Pakai, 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 pakai. Jangan lupa dia. Apa tempat ini bagi-bagi tuan saya? Lupa itu angka. Itu. Ya, ada pun ada yang pun tahu, yang pun lewat tahu, apa nama? Komplain tu yang langkah nama kami bilang sama kah? Mau cuba mak barang yang. Terima kasih mak pernah itu. Itu. Nak mulai. Patah turut malée nyoe. Pajan dah. Nyoe ibu-ibu lembaga kakak lôn dan mita lakée, nyoe ibu lembaga lagée nyan, nyoe hana pajan aneuk nyoe. Lôn tunggu bak teuka, lôn tunggu singoh na, lôn tunggu puluhan tahun sudah dia menikah. Na musibah ka tupan bangkok. Meunyoe kon upah takot biji tadi. Lôn nyan. Pokok hana teungku na sebagian, sebagian nyan bukan nyang hana. Nyang kana hana bukan lé. Na sebagian kadang nyang jaya-jaya di tempat itu mak nyang mangat, kemudian na beulanja sibuleuen. Tidak tentu aneuk nyan sama lagée aneuk gob. Nyang penting mata nyoe ban ditinggai bèk ulang nyoe. Bèk teudu. Ayah. Ya, ya. Betul. Singoh beungoh nyan beurangkat aneuk meutuah nyoe dimé di lakoe deungon beumodalkan bantai kopek dua boh, bantai gulé dua boh, mija liweuek sibon, kompor gas saboh, dua di tanoh. Nyan nyang beurangkat. Ka, meh, beurangkat, bajée janduk, nyan beurangkat. Meunan dibuka pintoe lé aneuk muda nyoe bak rumoh barô, sigohlom tamong meujanji bak inong, "Dek, na lôn bang." Nyan bak minah, Dek. Nyan bang. Jinoe nyan, si meukarat-karat tanyoe. Yoh mantong na teunaga geujok lé Allah Taala, bèk tawoe tajak meungadu bak mak ngon ayah lé. Tauseuha lé. Keucuali ka bak tabung nama lé, boh. Meunyoe mantong ék teunaga teunaga nyoe ureueng beulanja teupah lé. Jeuet lagèe nyan? Jeuet, Pak? Deal, deal. Ketika itu terpatrilah dua kelingking untuk berjanji bahwa tak akan pulang ke rumah orang tua sendiri. Berusaha sendiri. Kaji. Tanyoe baru na rumoh teungoh rumoh mulai keureuja. Baru-baru kaca mantong bak rumoh, baru kami jok keureuja. Baru kami jok. Raja bak rumah, rumah teungku bang, kalau kaca iki. Pada si makanan dah, yang anak pun cukup. Teungku makan kuah dan kena ambil. Kita ni pasti apa ni, Mak? Tapi jera nyoe, maka jera tunggu linto nyoe dia kawin. Cit jera nyoe, Mak. Utang ka meuleumo. Aduh, jangan boleh kerja be. Nyoe ka kerja tunggu tadi nyoe kata jago kakak baru-baru, mana ge. Nyoe aku jago lagi dapat kaki. Lakoe jak keudeh lagèe keunoe, lagèe keudeh hana. Akhirnya si buleuen keunoe ibu bapak tinggai bak rumoh baru hana sapeue. Ka 2 buleuen kawin. Bak saboh malam teuingat aneuk muda nyoe, "Mak, adek, kadang raseuki tanyoe di peugi gampông tanyoe di na." Maksud bang, ka kuizin bang jak meuranto di. Kadang raseuki bang na pat laén beutôi Allah Taala, pat bang jak mita. Raseuki tanyoe cit hana, tanyoe tinggai mita pat beutôi. Kadang kok di gampông nyoe, na di gampông laén, bah bang jak mita di. Keu lé nyoe lah. Buleuen meukawen ngon tinggai droe nyoe. Buleuen keu droe tinggai droe nyoe. Pun masalah tinggai. Uci ulôn keu kamoe kumeh nyang patut jeuet lom kampé. Binong nyoe jeuet lom, jeuet lom kah pun malam tinggai nyoe. Dia begini, bah keu bang jak jaman tu jam kaya lagi. Maho banyak bang keluar, dia keluar, dia buat cok dah. Tidak, oh, dia yang perhatian, yang keluar, yang perhatian. Dia sangat masalah tujuan tu. Bah keu bang jak jaman lagi. Nyoe kawan dengan kamu apa dia? Bahasa dia apa dia lagi tu? Ya. Akhirnya berangkat. Ngon dalam seulungkit saboh, kemudian berangkatlah ketika itu diantar oleh pandangan seorang istri. Watèe meu'ah desya keuneuk jak, hana peuleueh jaroe lé nyoe. Peulom keuneuk, anjing, oh, jeuet. Na wasiet bak lôn saboh. Teukeudi leupah malam bantu singoh bang, seulagak apapun inong nyang bang kalon bang, seumameh apapun kadang inong nyang bang meurumpok, Bèk bang peutuwoe na peurumoh bang nyang brôk nyoe nyang sabe preh bang nyoe bak muka pintoe untuk bang roh. Nyoe teukeudi na inong nyang lagak bang meurumpok singoh bang, bèk bang peutuwoe na inong bang di gampông nyang sabe meudoa depan bak Allah Taala supaya bang seulamat bang roh. Ye, kan lagèe nyan cit, nyan lagèe ureueng cit keu dunia. Bèk teungoh di kubur teungoh ka lagèe melakukan. Oh, boleh, Bang. Berangkat. Berangkat. Maka ini punya istri yang setia. Ini ibu-ibu teman Bandung. Ingat kan? Adik ramé lakoe dan udép lam rantau di jak mita raseuki untuk buta bahagia kakak. Tapi betapa piciknya kadang sidroe inong nyoe leupah lakoe jak meuranto, laén mabök ié gambu. Nah, teupeuet tapak jaroe kamoe di Meluri, di Malaysia. Pakon na tapak jaroe teupeuet nyang buku nyang beutôi. Peumuda kamoe di, ilam ujeuen kamoe di. Tapi ketika kamoe woe keunoe, awak nyoe laén cara. Nyoe ingat tak, beusayang tanyoe keu lakoe tanyoe, ha. Beuweueh tanyoe. Kalau tanyoe teuingat keu lakoe tanyoe, tajaga diri tanyoe, insya Allah suami kita juga akan menjaga dirinya. Lakoe lôn nunggu nyang ka meulaén, nunggu ka meuditong, ka nunggu goreng, nunggu berita, nunggu pak bila nunggu cerita bahwa nyoe laén kawin, lakoe lôn nunggu, ilée, nunggu berita. Berita nyoe terbenar kepada benar ataupun tidaknya. Singoh dewa, dua beutôi nya. Singoh kalau. Jadi, kepala dipancing, ayo. Ya, ya. Ka, berangkat lakoe, di bawah, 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 jalan, di bawah, ya, di bawah, bawah, bawah. Si buleuen. Baot, padahai hana dendam. Jangan bodoh, dia aja lebih dia. Si buleuen baru kena kerja, waktu yang mau, Pak. Pak, berapa kerja, Pak? Nak kerja, Pak, Pak. Dia nyonya, kerja dia baru. Cuma dapat di roh, kalau lagi kerja, mandua ikil, kepada syarat. Maksud syarat nyoe, syarat nyoe, bak, bak, bak. Geuhnyan, kajak rumoh malèe, nyan kopi leubeh bubu, leubeh buah. Goda mah. Masih goda. Ayo berangkat. Umur berkupi dua. Bak bapak na keureuja. Dumpeue na keureuja bapak. Gaji 200 ribu. 200 ribu. Rukok kri. Bu kri. Kupi, dua ribu kri. Mana dua ribu? Dua ribu, dua ribu. Jadi pokoknya kan gaji kan 200 ribu. Tapi cara keureuja ulôn bèk kureueng daripada 20 thôn. Setengah muda dah maaf 20 lah. 20. Karena habéh 20 thôn keureuja ulôn, dah kerja balik. Pak. Lé buleuen ureueng kawin, Pak, kok até, Pak, 20 thôn. Iya, nak betul lah, Bang, kawin. Yang pokoknya nak kerja ulôn 20 thôn. Habéh 20 thôn, cok. Gaji harian boleh. Dan pagi mungkin. 200 ribu. Ingat dengan 20 thôn, 2 kali 200, 600. 700, 100, 600. Si PTM tu jenuh. 20 thôn. Cuma nyoe ya, udah ya, han ka keureuja, nyoe timbang gaji nyoe. Ka keureuja 20 thôn. Masalah kalau 20 thôn, nyoe tinggal 30, kemudian 20 thôn ke 50 kau. Meunyoe umur 50 dua boleh nyoe, itu bukan ada 50 thôn. Nyoe lebih lagi. Ini sabar nyoe banyak telepon sana. Lagèe nyoe Pak neupiké laju, hana masalah, ka piké jeuet, nyoe lagèe nyoe, nyoe ka piké jeuet, Pak. Tiga mau laju, keureuja mana piké, peue, mana buat? Meunyoe yue buet naleueng, 100, 200 ribu. Kadang di hawa nyang duek beugawe, enggak, ongkoh beugawe 200. Oh, pada rancang nyoe jeuet 200. Kita apa ini, oh, 200. Kita apa 200. Oh, kan boleh-boleh 200. 200 tapi. Ini udah cantik ya gajinya. Kenapa aja gajinya? Uang RT nya. Pikir-pikir, pikir, ibu-ibu, bungo, ya. Jauh. Enggak lagi nampak lagi. Belum terima tawaran bapak. 20 thôn. Tapi bak lôn syaratnya. Bak bapak syarat, bak lôn syarat. Kenapa mereka masalah ada kerja bapak? Boh lôn kerja bapak, boh bapak lôn kerja lôn, bapak syarat, bak lôn syarat. Mampu syarat kan? Gaji lôn bèk Pak jok harian. Meukeujih 20 thôn ukeue singoh Pak jok sigoe. Teuma nyoe cukôp dua. Kan nyan beuna nyoe. Le. Dek le bahan nyoe. Singoh jok sigoe. Mereka yakin bah ulôn nyoe kujok gaji ha? Mak yakin dah, eh? Meunyoe hana Pak jok untuk umoe. Diet, diet, diet. Ka mulai keureuja, thôn 2 thôn mulai keureuja, 3 thôn, 4 thôn mulai keureuja. Nyoe até kat nyoe. Teuingat kamoe gawat nyoe kira. Bagaimanapun susah kami di rantau orang, bahagia kami di sana. Teuingat kamoe gawat nyoe. Ingat. Keureuja, keureuja. 5 thôn, 10 thôn, nyan janggo kamoe tipu baju ni, kamoe tipu. Kenapa begini ya? Nyan pokok keureuja, keureuja. Akhirnya ibu bapak berbadan gembok, ia ditunggu itu tiba. Besok sampai 20 tahun malam itu mau pulang. Nyoe lagèe nyoe, bang. Bungoh-bungoh, bang, oh, 20. Ini bukan, cong, cik. Cong. Bang, 20, bang, dia untuk yang apa lah? Apa dia, cong? Bungoh-bungoh, 20. Ulôn tidak mau tahu singoh bungoh. Boh na, boh hana, gaji lôn bungoh singoh, beutôi-beutôi ka teubayar 1,5 M. Keureuja ureueng tuha sambil tersenyum, "Nak, sebenarnya lôn lagèe cit keureuja ka. Lôn han cit lôn zalimi gata. Lôn lagèe cong sama lagèe cong. Singoh bungoh cit gaji gata. Dan gaji gata dan malam nyoe kacok malam nyoe, Nak. Tapi lôn ingin memberikan saran kepadamu, Nak. Singoh beungoh peue tacok gaji gata nyang 1,5 nyan atau tacok naseuhat bak lôn? Meunyoe tacok gaji hana lôn jok naseuhat, meunyoe tacok naseuhat bak lôn gadôh gaji nyang trok." Aci aneuk muda, leupatan deh gaji. Meunyoe tanyoe, bang, maté nyang ikut tu laju. Péng lom nyoe. Meutamah buku ibu. 1,5 apa tadi patah dari bodoh mah. Péng lom. Tapi karena aneuk muda nyoe ureueng nyang meuileumèe, ureueng nyang biasa diberikan wejangan oleh orang tuanya, karena ucapan orang tua itu penuh dengan makna yang mungkin dan tidak akan mampu tanalar ngon pikiran dan yang muda. Teuingat aneuk muda. Meunyoe lôn cok naseuhat bapak, berarti hana péng, hana péng. Meunyoe lôn cok péng, hana naseuhat lôn. Dinyoe bak jeuet. Sini mau satu lagi. Pak jeuet naseuhat Pak Biu, Pak jeuet Pak Biu. Lôn boleh cit péng. Pak naseuhat. Meunyoe naseuhat, meunyoe naseuhat, meunyoe naseuhat, cok péng. Lôn pike lé bak jeuet. Jeuet, jeuet. Bunoe tiga sebulan. Ingat aneuk muda nyan, ha, jaweueb lé. Hukuman ilmu jauh, waktu tu, berdiri, nafis. Nasihat boleh. Kritik boleh. Masa ni si aneh apa? Alamak, bak pikir-pikir deungon akhirat teungoh-teungoh lé bak kopi, lé kopi, tingkat selesai bapak dan lain pada. Teungoh jép kupi keu lôn nyoe, Pak, mati nyak lôn gajian na, bukan na. Kon na lé. Gaji kah na na. Tapi tinggal kami nasihat, apa uangmu? Tapi perlu kau tahu, nasihatku sangat kau butuhkan di ketika kau pulang dalam perjalanan nanti untuk sampai kampung halaman. Dunia gampang nyoe kamoe lagèe nyan, Pak. Lôn cok nasihat Bapak. Maka hana, hana hantu, Pak. Nyoe kamoe lagèe nyan, Pak, cok nasihat Bapak. 20 thôn lôn keureuja, Bapak, cok nasihat, aku bak keunong, ya, Pak. Tapi, Pak, meunyoe lôn cok nasihat na, Pak, péng woe na, Pak. Péng woe cuma-cuma lôn cok ka 5 juta. 5 juta cuma-cuma lôn cok. Berarti cuma-cuma 20 thôn woe nyoe. Pokoknya, Pak, nyoe meubarangkat, Bapak, keu ingat leubeh lé, Pak. Pat, tiep boh nasihat Bapak. Jikeumeungan dak yue. Udah, Bapak, lé. Nah, lé. Itu, Pak, udah lé boh nasihat Bapak, 5 juta. Wah, putih, Pak. Kau ni kalau tu, jadi mana? Jadi, Pak. Pak, tu juga, Pak. Nyang pertama, meutuah, nasihat lôn nyoe ingat lagèe, di ketika dalam perjalanan kau pulang supaya kau selamat sampai kampung halamanmu, bisa bertemu dengan keluargamu. Nyang phôn peureulèe taingat, meutuah, jangan sekali-kali dalam perjalanan kau mencari tahu tentang masalah orang lain. Bèk neuminta cukup, meunyoe na karu, bèk tajak-jak keu pakon, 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 bèk na. Pakon karu, pakon meulo, pakon nyoe, pakon lagèe nyoe. Bèk na pakon apa-apa. Jangan cari tahu tentang masalah orang lain. Cukup mengurusi dirimu sendiri. Nyang phôn, Pak. Nyang phôn. Yang kedua, Pak. Yang kedua, jangan kau ambil jalan pintas. Walaupun jalan pintas itu cepat menuju ke kampung halamanmu, tapi ingat, jalan pintas itu banyak bahaya, yang di mana kau kemungkinan besar tak akan selamat di sana nantinya. Yang kedua, Pak. Yang kedua, jangan kau menyelesaikan satu masalah di ketika kepalamu masih dikuasai oleh amarahmu. Meunyoe gata teungoh gèt that beungèh, jangan sekali-kali kau berusaha untuk menyelesaikan masalah. Meunyoe jinoe teungoh beungèh, beungèh malam selesai. Teuk malam kau buang, lalu buang. Teungoh buang mantong cit. Lalu lupa. Lupa mantong. Lalu lupa. Beuleungku mantong. Berarti sikah tu. Pemikiran kan? Hoi. Lebo, ha? Nyantong lé, Pak. Nyantong. Udah pulang aja deh, Pak. Enggak, aku amat berhati. Haji. Di lagèe di Pak, péng woe nong, ya, Pak. Pak, péng woe. Jeuet péng woe. Jeuet péng woe. Doa keu lôn, Pak, supaya selamat. Rayeuk ka doa keu gata meutuah. Berangkat. Lagèe nyan trok bak pintoe, ibu, Tuhan. Oh, ya, oh, ya, oh, ya. Tadi muda mana pasti pulang. Mana mungkin. Mana boleh pulang, ibu. Oh, hai, tak sini. Teubiet keu watèe nyan muda, Tuhan, kamoe pada pu, dipeuteubiet keu lhèe boh ruti. Banyak-banyak, di dunia ruti, ha, banyak. Di mana? Bukti Hamzah, bukti dua. Bulu-bulu itu kau kena jadi. Bukti yang lain. Itam saboh, putéh saboh, coklat saboh. Keu aneuk muda na, 50. Pakai apa? Pakai ikan laut. Pakai ikan laut, lagi yang lain. Nyoe ingat berdua. Ruti putéh tapajoh uroe, perbekalan gata bak jalan. Ruti malam tapajoh malam. Bék ruti uroe, ruti itam tapajoh uroe, ruti putéh tapajoh malam. Bék sagai tabalek mundur. Dan ruti coklat nyoe, nyoe untuk oleh-oleh kau pulang nanti kau makan bersama keluarga. Nyoe ruti coklat nyoe tiep-tiep gata di gampông dan bak jalan. Bék sagai gata mat dan gata cukée. Bék bak. Lôn lagung lé bu. Bukan. Lam hati pikiran, inong, oh inong cit. Mantong, inong, kadang, nadi, mantong, kadang, nadi, mantong, di, empat, kadang, kawin, nadi, kadang, 20, kadang, 20, angkat, angkat, 10 hari dalam perjalanan bertemulah satu perkampungan. Ureueng gampông nyang cuek mandum, hari ini masuk enggak. Nak istirahat aneuk muda nyan na mita penginapan. Peugah, "Muka-muka, assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Na penginapan nyoe, Pak?" "Tadi kok boleh, ya?" "Ini jaga, Pak, cak orang tua." "Awak cumbu mana lagi?" "Boleh, apa kamar, Pak?" "Oh, iya, ya." Makasih, Pak. Sama-sama. Oh, bak penginapan ureueng tu, bak penginapan di lain. Bak meja itu, berapa ni, Mak? Assalamualaikum, Bang. Salam. Nak kamar kosong, Mak. Lima boleh. Dia sambung, dia mak, dia sambung, sambung. Dia uji. Karena itu, mama sudah, dia banyak yang mau jangan. Nyoe pun hana timang-timang, tak terlupa pada uji, ya. Pengen bang, pada bang, ngomong aja, ngomong aja, Pak. Mungkin, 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 mungkin. Ah, nyoe ka. Betul, bukti, betul, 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 kita dengar, betul, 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 nah. Karena terlalu lelah anak muda ini, gimana? Tengok anak mudanya. Tengok malam dijaga. Karena apa, kon? Ternyata dia mendengar suara orang tua yang tengah mengguli-guli di luar, lagi tulung sakit perut. Ureueng tuha digulé-gulé lé cucoe. Tulông. Angkée dak buet lôn. Digulé-gulé, utông kuda jeuet oleh ya, ya Allah, nek nyang soe nyoe. Ho keluarga, ya Allah. Tergeraklah hatinya ketika itu untuk membantu. Untuk jak bantu. Meunan keuneuk geubuka pintoe, teuingat peusan teungku peusan toke. Jangan kau cari tahu permasalahan orang lain, nah. Meuteun. Ya Allah. Kubantu jih, jih kubantu, kubantu jih, jih kubantu, kubantu jih, nyoe kubantu, nyoe kupiah jih, nyoe kucok jih, kuhana kupiah nyoe, mana kubuat nyoe. Nyang tuh, ya Allah. Akhé ingat aneuk muda. Bah keu kulimo jih dong hai dak udah. Oh tu. Ujian dia. Igo aneuk muda di tempat ni, cok pandai tu dia kaki, kaki, hai kaki, bagus. Ah, angkat. Sampai ingat, sampai ingat. Ketika penuh tiba. Aneuk muda nyoe di mana kena yuk, eh? Ternyata di depan penginapan ureueng gampông ka beutahu lagèe nyoe. Ka beutahu lagèe nyoe. Oh, inoe likot, inoe teubiet. Laju ureueng ramé. Teukeujot muda. Ya Allah, Tuhanku, peue salah aku, peue salah aku, peue salah aku. Jak ureueng tuha nyang paling tuha lam kawan. Assalamualaikum, Mak. Engkau mulai mari kau lagi bau. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Pak. Peue salah lôn, Pak? Engkau masalah salah. Peue salah, Pak? Maksud kau main kata peue, Pak? Ni likot nyang-nyang aku lah. Oke, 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 oke. Eh, tuan. Tuan jadi apa? Pernah menjadi bukan mata yang cocok buat. Dulu, oh, baik aku dulu ni, hati macam aku dulu, itu nasihat aja dari bukti, oh, enggak dulu ni. Mata aku sering makan lalu. Mau pikir, jadi dulu. Untung hana ka tulông meutuah. Seulama tuha nèk, seulama udép nèk inoe di gampông nyoe meutuah. Jamé nyang trok keunoe u gampông nyoe meunyoe diéh inoe, teutap watèe beungoh meupisah ulèe ngon badan. Ah, ya. Nyang ka kalon beuet lam itu bukanlah orang tua, dia ahli sihir yang mencari tamu-tamu yang datang ke kampung ini. Dan meunyoe meurumpok ngon gata beuet lam, dia akan mengambil darah-darah para tamu untuk memperkuat ilmu sihirnya. Kamoe hana beurani kamoe kheun bak jamé. Bila kamoe kheun bak jamé na jinoe, maka sasarannya adalah anak-anak dan keturunan kami. Laki muda iman dada untung cuma ya. Meunyoe pucok péng, baru geugadôh péng, péng nampak. Meunyoe lôn cok péng, ulèe meupisah ngon takue, dak udép dak na TM siteungoh péng. Udép hana mulèe, pat muda. Pat muda, ya Allah, ya Karim. Pat muda. Tanyoe le péng. Rukok miet lhèe-lhèe saboh, lhèe nam saboh, umpama lhèe limong, lhèe peue. Tajok péng lhèe beutôi. Hana ulèe. Tajak ulèe. Jok rukok miet lamong, ha. Nyan bang rukok aja, bang monto rukok aja. Ya. Alhamdulillah, ya Allah. Untung lôn cok nasihat. Untung, untung lôn cok nasihat. Jadi kira jih untung nyoe baru tateumé ibu bapak ketika itu terjadi pada kita. Saban lagèe ureueng buta, ureueng buta. Hidup dulu di satu zaman orang buta. Nah, dikasih Tuhan. Ya Allah, Tuhanku, aku buta, ya Allah, lain dia di dalam Tuhan, aku buta dari lahir, aku buta lagi, aku bukan dalam, ya Allah, baju mantong, ya Allah, guru ibu belum sehat, dulu dia lagi, ya Allah, kenapa Engkau melakukan ini kepadaku, ya Allah? Hana trép deungon ibu bapak, kira jih di gampông ibu bapak na supir pemakan manusia. Bila muda lam gampông di droe dunia lé, mayang muda bah lé, ngacok lé. Tadi aneuk muda lam gampông di nyalé dulu, di nyalé. Ramé ya. Nyang putih apa? Tengok iwi, tengok iwi, dipatah-patahkan di lewat. Nah, dia orang yang berapa? Hari ini bak rumah satu suku yang ada dalam pedalaman hutan sana. Trok keudeh, awak nyan aneuk muda nyoe dipeumanoe lé awak nyan glé-glé, kemudian nyan dijok makanan lezat-lezat. Akhirnya sampailah masa raja itu lapar untuk memakan daging manusia. Dipilih. Ah, udah cucok nyang agak sehat tu. Nyang benar mangeh aku nya. Nyang dua lah. Ah, nyang muda tu mangeh, takut mengaku dia. Oh, dijok nyang muda, muda ke. Ibu itu aja. Kan lom lé raja. Muda. Bila buat muda aja. Muda lagi kurang enak ni. Yang buta gini kurang enak dagingnya itu. Jadi mana aja lepas aja, lepas aja buta ini, pas, pas, pas. Ya, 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 ya. Potong, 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 potong. Nyang buta nyoe tamututu watèe nyan peue lam até, "Ya Allah, untông lôn buta, ya Allah." Meunyoe udép lôn abéh lôn bacut lé Abu Yahya, ya Allah. Untông. Eh, bagi tu nyang ka beutôi, bagi ureueng nyang ka beutôi, ibu apa? Tuhan hana adil. Ketika sampai tiba masanya, buta nyang untông. Nyoe ka muda, muda. Ah, untông. Akhirnya, kembali 10 hari perjalanan, 30 kilo. Limong woe perjalanan, maka 15 woe tu, meurumpok ngon aneuk muda, gerombolan anak muda nyang beutatu-tatu pakai baju. Pakai kelabu. Kelabu keu bak ini, bak idong. Bak idong, boleh baca itu. Meunan lewat, aneuk muda nyang bunoe agak, iyo, iyo. Imbang lah. Kalau ibu dah komandan. Eh, lai! Baca lai! Baca. Mana? Mana? Ini kampung, kampung bulan. Dari mana kau? Lôn dari Kampung Bulan, Kampung Bulan. Makasih, Bang. Makasih, Bang. Jangan ganggu-ganggu lôn lam kumoe. Ini bukan ganggu kau. Aku tolong kau. Kalau kau di kampung kau, jangan ganggu. Di rumah juga sama mana. Batak Aceh, Bang. Mama Aceh, Bapak Batak, Bang. Nyoe kon lagèe nyoe teungoh malam bagi pidato, ya, Bang. Bener ke ada awak nyoe tu? Ada lagèe nyoe tu. Bang, dia pada sini. Alhamdulillah. Alhamdulillah, apa ya? Bang Ijak teubangun Ijak Bang. Kalau inan gampông Bang, kalau inan gampông Bang, nyan 15 woe tu baru tu Bang gampông. Kalau kamu jak Ijak Bang 3 hari tembus Bang. Ini pakai ya. 3 hari sampai ke kampung halaman Bang. Kau keluarga-keluarga kau. Gila siap diri. Masya Allah, Bang, kau kok ni, Bang, kau kok ni. Bagi ongkoh, ha? Makasih lah, suka senang. Bukan uang ni, Bang, ada uang beli bini. Kalau kau ibu main cik ni, ya. Mana kan kau beli, maju, maju, kita semua. Bukan kita semua. Nah, bagi bola langkah, ya, ingat Tuhan tu, bebas jalan pintas mertua. Karena itu akan menjamin keselamatan. Tidak. Kena buah di ko, dah pergi, dah bos. Dah berdiri kuat dia, Bang. Ya, Bang. Kenapa ya, Dik? Pencok di bawah kah? Bang, aku bang bawa ni. Kenapa pun kayak gitu, Bang? Pembaca Aceh yang malu baca-baca. Apa kata, Bang? Sudah aku bang bawa ni. Bang, lagi uji kopi, bang, bang, jalan lagi biasa. Banyak pula kan kayak ini. Tak, berangkat muda tu tinggal kawan dulu, lima orang ni merumpok perkampungan, nanti merumpok kalau Tuhan-Tuhan ni, Tuhan ni, tahu mana tak? Nak kamu dalam kampung dia, Pak. Kemudian merumpok perkampungan. Nak merumpok orang mana Tuhan-Tuhan ni? Nah, orang baca tu. Orang baca. Jadi, awak jadi. Nah, apa? Nah, tapi ada mungkin jam menunjukkan awak, menunjukkan jam jawabnya. Dan bunga jawab, tidak jawabnya, untung anak kerja itu. Oh, nyang mumpok-mumpok ngon awak, apalah kamu pilih main gitu. Oh, batu pané usiang awak. Untung anak itu. Kan dua boh selamat, tak mau jalan pintas sehingga dia bisa selamat. Kemudian berangkat lagi. Kemudian dari kampung yang berangkat itu dua itu, oh, rumah ibu bapak dari kejauhan rumah sudah nampak dia tengok, gembira hati sudah terasa ketika itu. Yang namun perasaan kacau balau. Kacau balau. Ya, kok pada ni? Mati lagi ni. Ya Allah, ya Tuhan, punya rumah gembira, ya Allah. Ulôn woe laju, ya Allah, Tuhan, kami nyang mulanya pada si kali rumah ko. Jika tutup, ayo, kami nyang ko, tidak nyapa, ko. Akhirnya ibu bapak mendak-mendaklah poh 8 malam, poh 10 malam, yang kemudian dijingok rot tingkap, dijingok rot bueng bintéh, dijingok keu pat-pat kama, dijingok rot tingkap watèe nyan. Ternyata itu adalah masih istrinya. Tapi betapa terkejutnya dia. Bak watèe nyan, ada seorang laki-laki yang sedang tidur di paha seorang istri yang dia cintai. Cukôm jih beudôh dari ujong kaki. Kata-kata cot bohong. Ilôn kupeuteun-peuteun até lôn galak keu inong, ngopot keu muka, inong dia, dia mau pakai. Ulam pun dia buat. Lagèe nyan dikeuneuk thon pintu. Teuingat peusan Toke watèe nyan. Nah, jangan kau menyelesaikan masalah ketika amarah masih memuncak di pikiranmu. Akhirnya ibu bapak meututoe jaroe rot kayèe, pinah keu minah keu dimita keu teumpat, teumpat jiduek. Di keu rumoh nyang kira-kira 30 meter dari rumoh, inan na tibak kayèe cit jipula nyang ka rayeuk maka 20 thôn. Nyang lhèe bangke, alahu. Ka ibu lau na kon. Aku apa ini nak belum kawin, no? Tapi dia pakai duduk di hadir yang punya kayu. Menunggu pagi, dipepet mata tu tengok awai dan macam air. Hukum pikiran mencatat, hukum pikiran dan air tengok dia. Tapi nak tuti, buat dia mana dia. Tanyoe lagèe tahuköm pikiran tanyoe akan untuk kita mengakhirat tanyoe jih adi mo dua ni. Insya Allah teurimong tanyoe, yakin lah. Adi mo teurimong. Nyang berat apapun pikiran tanyoe tetap jadi. Itu layang-layang yang timur ini. Timur apa pikiran tanyoe? Ya, tidak buka lagi nyoe kalau lagi-lagi mengapa pikiran tanyoe. Saya Weh, keudunoe, weh, kira dia pada dapur, weh. Babah beutôi pakai hati hana meuneunti. Akhirnya ibu bapak bantu-bantu. Dari kejauhan lampu kama ka mulai hidup. Meupikiran, akhirnya jiwa bantu-bantu bunoe hari. Di ketika matahari hampir terbit, datang. Ya, aneuk muda, aneuk muda bak binéh pintu. Tarang di beutôi, kira bungai banyak beutôi. Nyang ka jeuet tahu. Assalamualaikum. Nyoe kon saleuem bung boy, antu. Kon saleuem bung boy, udah. Assalamualaikum. Saya tiba-tiba bunyi nama jalan. Tak dibuka pintu. Ban dikalon lé inong nyang dong di rumoh lakoe. Bang, bang, oh. Bang, mengade siapa? Hana, bang, bang. Apa kalau tidak lagi ngodak, bang, bang? Bang, bang, lagi ngodak apa namanya? Salah lu, bang. Memang betul salah, salah. Tapi kini, bang, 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 di mana? Lampu, lampu kena ini, ya. Janji kah nilai apa yang lu? Lôn hana lôn janji lôn dah hana kuat lôn hina diri lôn tu. Tapi ternyata ketika pulang aku daripada rantau sampai ke kampung, ternyata kau sudah mengkhianati janjimu sendiri. Rugoe dua kelinci kita terpatri. Hei, rugoe. Mandum inong sama ya, guys. Maksud bang tunoe. Agam laén, hana. Ya, hana. Agam nyang bangga lôn beuklam nyang pih teuba lôn bang, nyan keuh nyan aneuk tanyoe. 20 thôn bang tinggai lôn bang, ternyata ketika dulu abang meninggalkan saya, lôn dalam keadaan mengandung. Lôn tupah buet bijéh bang, lôn tupah seumeurah bang, untuk tapeurayeuk, lôn peurayeuk aneuk tanyoe bang. Tipu lôn meudoa bak Allah agar bang kita bang, bang kalon aneuk tanyoe bang. Janji tanyoe dilée bang, nyoe mantong teuka bék meungadu bak mak ngon ayah, trok uroe nyoe mantong lôn mat janji nyan bang. Nyan nyang bang kalon beuklam aneuk tanyoe. Inong teuh gagah. Aneuk tanyoe. Tahu, tahu, tahu ini bang tamong lé. Bèk tiga tamong balik. Tahu. Ibu ikan ni pakai nyantuk bak pintu. Nah, inilah ayahmu yang selama ini kau tanyakan di mana ayahku sekarang, Bunda. Nyoe ayah. Nyoe keuh nyoe keuh ureueng nyoe nyang tateurimong meudoa bak muka pintu nyang sabe ka peugah keu mak doa di uroe mak nyoe nyoe mak lagèe ayah ka buwoe lagèe nyoe. Nyoe keuh ayah ka nyoe, mak ada cakap nyoe ayah, nyoe nang bang. Bang kamoe nyan. Bang. Man kamoe pangke, kamoe sah ni bayi nama teh, mana aku. Pakai, pakai, tak suka duit. Pangke lagi, ada bayi nama ni, ke bayi nama ni, ke mana aku. Ke bayi nama ni, 20 tahun aku berdoa untukmu, Bang. Tak pernah lôn meulakée bang, oh, buwoe keunoe, bubah buwoe ngon péng. Kon nyan harapan lôn. Nyang lôn lakée bang, bang beuseulamat lawan lôn, beuseulamat bang buwoe. Inoe nyang meurumpok lagée nyoe. Alhamdulillah. Inong dan nyawa jadi. 20 thôn lagée, woe bodak malam. Woe jeuet. Muda dia ni. Tok umur ke malam-malam. Assalamualaikum. Nah. Daniel. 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 Oh, kada tidur. Ada saya nanti awal dua apa? Dia ni mah. Nyan dia tahu. Emang dia kopi-kopi dia ni, kopi nak nanti awal dua apa lewat kedua beli ke minggu. Pantang silap lagi, pulang lagi. Waktu tu Malaysia, pun kerja dia, dah minggu. Oh, kampung kau mana kampung? Tu kerja